Það sem að skiptir ótrúlega miklu máli í pólitík að vita hvað þú vilt. Þú þarft ekki að vita hvernig þú átt að koma þetta leiðar vegna þess að sem pólitíkus þá ert þú að marka stefnu. Bendir í átt, ég vil fara þangað. Þannig að það sem þú þarft ótrúlega skýr átt að viti. Í Pírutum eru svo heppin að við erum með grunnstefnina sem geggja plagg og ótrúlega góðu grunnur við alla ákvarðanatöku. Grunnstefnin hefur nýst mér ótrúlega vel í öllum málaflokkum í borginni vegna þess að hún mjög, mjög svona skýra sín hugsun hvernig samfélagi á að vera skipulagt, hvernig gildi þurfa að leiða alla ákvarðanatöku. Ég nota hana bara rosalega mikið. Hún bara ótrúlega skýr, hún nýtist mér langbest. Það sem skiptir máli ekki að kunna allt eða vera sérfræðingur í öllu eða vera bestur í öllu. Það sem skiptir máli að hafa hjarta á réttum stað, hafa skýra sín og hafa sterka sannfæringu. Allt hitt kemur. Aumenta la desesperación, se vuelve un sálvese quien pueda. Tormenta en esta embarcación, los marineros se rebelan, le han puesto fin a su condena en este motín que los libera y desde el timón a una sola voz se escucha el grito todo